Alum, bơni ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing tui ayŏng adơi kơmơi, tơlơi sui laih, ƀu hmâo bưp mông ôh, yua hrơi anai laih jing hrơi tơjuh, met wa. Ră ruai mơi hơ̆k mơak, mơi hmâo mông rai ñu rơngui pơkâo. Tui ayŏng adơi kơmơi kiăng yơh lĕ biă, ră ruai kơ tơlơi hơdip, met wa. Lĕ ană plơi pla ta dŏ čang rơmang lu kơ tơlơi rŭng, hăng tơlơi rơngot hning, mă mơ̆ng tơbiă mơ̆ng Yuan tơlơi tŭ juă. Anŭn anai mông anai kâo hmâo bưp ih adơi, bơni ih lu, hiư̆m pă, mơ̆ng hlâo truh anai hmâo pran jua mơ̆ hă? Mơ̆ng hlâo kâo, truh anai jing anai lu djŏp mơta kâo pơmĭn. Ană plơi pla ta, truh, ayŏng adơi ta, mơ̆ng čar Kôl, truh čar Thái. Yua anŭn jing lĕ ta lĕ anŭn, lu pơmĭn hơget. Yua ta pơmĭn. Ƀăng anih ta tơnap tap, ƀăng anih pơ Việt Nam dih, ayŏng adơi ta Việt Nam dih, ñu hmâo tơnap tap mơ̆n. Ƀăng anih ta dŏ pơ čar Thái anai, ñu hmâo tơnap tap mơ̆n. Yua anŭn yơh mơ̆ng čar Mi kơ kaĭ mơ̆n. Abih bang ƀing ta. Yua pơmĭn lu djŏp mơta mơ̆ng tơlơi, Yuan tŭ juă ngă sat kơ ƀing ta. Yua hmâo ta lĕ. Yua anai hơget ñu hmâo tơlơi anai. Yua Yuan, ñu huĭ ƀing ta. Yua anŭn ñu đa thưa lĕ ƀing ta. Ñu lĕ ta yơh jing Fulro. Ñu đa thưa lĕ ƀing ta. Lĕ ta hmâo lĕ khủng bố hmâo. Djŏp mơta. Yua anŭn. Jing ta lĕ ƀu hmâo ôh wa ñu. Ră anai anai jing ta ƀu hmâo ôh tơlơi hơget ôh. Ta Fulro ta ƀu hmâo. Ta khủng bố ta ƀu hmâo ôh. Anŭn yơh. Jing ñu rai mơ̆ng Hà Nội dih. Truh rai pơ čar Đêga ta. Pơ Pleiku ta, Dak Lak ta. Jing lĕ, Tây Nguyên ta. Jing ñu lĕ tơ̆ng ta dơ̆ng, đa thưa lĕ ta yơh khủng bố. Jing tơlơi bruă anŭn ngă anŭn jing anŭn. Ta ƀu găr ôh, tơlơi mă bruă ngă. Yuan klin ñu ngă ta. Anŭn wa ñu. Yua anŭn yơh ta, kâo pơmĭn ƀăng anih dơ̆ng, mơi abih ƀing ta. Kâo čang mơi abih bang ƀing ta anŭn lĕ, mơ̆ng čar Thái, mơ̆ng čar Kôl, dŏm ta lĕ djuai ania ta, ană čư̆ čan ta, mơ̆ng truh, ană, ta lĕ ană Mi dih. Kâo čang hiư̆m pă pran jua ƀing ta, hiư̆m pă ta čang thâo khăp ană plơi pla. Anŭn. Ta gah hiư̆m pă ta, ta ƀuh laih. Đưm lŏ dih ta ka hmâo điện thoại. Đưm lŏ dih ta ka hmâo ôh ană tơlơi anai hơget quốc tế ñu yua. Anai jing tơlơi quốc tế ñu yua abih bang. Ta thâo abih laih kơ bruă ngă. Ta ƀuh laih. Camera ta ƀuh, phim ta ƀuh, hơget ta quay ta ngă ta ƀuh thâo abih laih. Hiư̆m pă ta ngă ta lĕ. Ƀing čar Mi. Ƀing pơ čar Thái anai. Yua ta lĕ anŭn. Bruă ngă anai. Ta ngă sa pran jua. Ngă hiư̆m pă dơ̆ng. Ƀing čar Mi dơ̆ng. Ngă hiư̆m pă amen, ta thâo ƀuh laih. Tơlơi tŭ juă ngă sat ană ƀôn sang. Pơ Việt Nam dih. Hlơi pô tŭ juă anŭn, lŏn ta pô. Ñu pơdjai ta pô mơ̆n. Lŏn ta pô, ñu krư̆ ta pô mơ̆n, wa ñu. Anŭn anai. Yua anŭn yơh. Yuan ñu ngă ƀing ta. Hiư̆m pă ta thâo pơmĭn tơlơi Yuan tŭ juă ană anai, ană čô čĕ, ană rĕ roi ta. Hiư̆m pă ta hmâo tơlơi kơjăp kơ ƀing ta lĕ ană Yuan klin. Ta ngă bĕ, ta ƀuh laih, quốc tế Hoa Kỳ. Ta ƀuh laih, hiư̆m pă ta ngă sa pran jua abih bang ƀing ta. Yua ta thâo, yua ta pơmĭn, ană plơi pla, ta thâo pơmĭn. Ta lĕ, ơi yă ta lŏn ta đưm, ta dih. Ta ƀuh laih, ta tŭ juă ngă sat ană mon, ană čô, ană čô, ană čĕ rĕ roi ta. Mơ̆ng cộng sản tŭ juă ngă sat, Yuan cộng sản pơdjai kơ ƀing ta. Cộng sản ñu krư̆ kơ ƀing ta. Hiư̆m pă ta thêm pran jua ta. Ta thêm anai tơlơi anai, kŏ glô ta pơmĭn, ta thâo khăp ană ƀôn sang. Ta thâo khăp mơ̆ng čar Thái, ta thâo khăp mơ̆ng Campuchia, abih bang. Anŭn kâo čang ƀing yang met wa ta pơ čar Mi, čang ñu pơgang tơlơi mă bruă ngă anai. Yua anŭn kâo rơngot đơi. Rơngot hơget tơlơi anai, jing kâo rơngot. Pap tơhăp, dŏ pơ Việt Nam dih, arăng tŭ juă ngă sat, yua krư̆ kơ ñu. Čar Thái kơ mĭn. Yua hơget kâo pơmĭn dơ̆ng, pap tơhăp kơ anai. Mă bruă ƀu thâo. Arăng mă mơ̆n. Yua hrơi anŭn yơh lĕ, yua tơlơi anŭn, Thái ñu ƀu brơi prăk anai, krư̆ dơ̆ng. Tơlơi anŭn. Ngă hiư̆m pă mơ̆ng čar Mi dih, ayŏng adơi met wa, pơ čar Mi kâo čang. Ngă hiư̆m pă ta ƀuh tơ lŏn quốc tế Hoa Kỳ. Ta ngă hiư̆m pă ta phải yŏng abih ană plơi pla ta mơ̆ng čar Thái anai. Ñu pơđĕ abih pơ ană ta dih, nao pơ Liên Hợp Quốc quốc tế Hoa Kỳ. Anŭn yơh ta mơ̆ng anai anai, ta čang anai, nao pơ anăp dơ̆ng. Ta ngă hiư̆m pă anŭn ta hluh biă ană plơi pla ta. Ta hluh biă ană mon, ană čô, ană čĕ ta, rĕ roi ta mơ̆ng čar Thái anai. Anŭn wa ñu kâo čang lĕ anŭn. Ƀing ayŏng adơi ta pơ čar Mi dih ñu thâo ƀuh ba, Pô anai ta lĕ anai sang Hoa Kỳ. Ñu thâo ƀuh lăm ñu. Jing lĕ mơi anai pô pơ čar Thái Lan anai hơget ta ƀuh. Yua anŭn. Yua kơ anai ngŏt hơget tơlơi anai. Yua ta lĕ anŭn. Pô anai, yang met wa ta pơ dih anŭn, ñu ka ƀuh ôh tơlơi anai, tơlơi kơnap ta pô anai, pô Thái Lan anai. Yua anŭn. Mă bruă, arăng mă mơ̆n. Kơ anŭn ta ƀuh hmâo ta git nao bruă, kơ anŭn ƀu hmâo prăk sang dơ̆ng. Hơget prăk sang tơdu. Ta lĕ anŭn, lĕ anai pô met wa ta pô čar Mi čê lă. Ô, ƀing dŏ pô čar Thái dih ak lah. Yua thâo mă bruă, yua čê ƀu hmâo. Ô, yang dơi pap ñai. Pô anai lĕ jing lĕ anŭn, ƀu hmâo mă bruă, ô. Yua lăm hmâo mă bruă, yua kơ anŭn mă, kơ anŭn tŭ mơ̆n. Si pô Việt Nam mơ̆n. Yua lah. Jing lĕ anŭn mơ̆ng anai dơ̆ng. Jing lĕ anŭn, ta hmâo ană bruă. Ƀu djơ̆ anai, ƀu hmâo ană bruă kơ kâo mơ̆n. Jing lĕ ƀu hmâo prăk sang ôh. Yua lah. Ta lĕ mơ̆ng anih lăp tap anai, mơ̆ng čar Thái anai gih lĕ ak, ñu ƀu ak ôh. Jing ta lĕ ñu. Hlŭn sa, huĭ mă, sa, yang tơ ta dŏ čar Thái Lan anai, dah ñu ƀu thâo hiăp Thái Lan anai, dah ñu ƀu thâo mă bruă anai, ñu kơ ƀah prăk sang mơ̆n. Ƀah prăk sang. Kơ anŭn ta lĕ anŭn sang ta dŏ, ƀơi kơ anŭn ta ƀu hmâo prăk sang tuh, kơ anŭn ta, kơ anŭn ču Thái, kơ anŭn ñu čuă đuaĭ. Čuă đuaĭ lĕ ta kơ anŭn. Ñu pă lĕ. Ta pơmĭn đơ anŭn, anŭn, ơ yang tơ met wa pô čar Mi gih thâo pơmĭn biă tơlơi anai. Tơlơi anai jing lĕ anŭn lĕ gih thâo ƀuh, gih rai pô gih, gih thâo ƀuh lĕ, pô čar Thái Lan. Ƀu djơ̆ lĕ anŭn, mơak mơai ih si gih dŏ čar Mi. Yua, yua. Yua anŭn yơh, wa ñu lĕ kâo hiăp ƀing tui anai lah kâo čar lah kâo. Bơni ih lu lah, tơlơi lah bơni abih bang met wa, yang ƀôn sang anai hơnai pap ñe, hlâo tơ đeh anai ruai anai hơnai, kâo ka ƀu hmâo tơña ôh kơ ñu ih blung hlâo, anai lĕ, kâo kơ ih dơ̆ng tơi. Ih giới thiệu, ih pơblang giới thiệu Yuan pia giới thiệu kơ anăn ih, lĕ lăp plơi ih, huyện ih, xã ih, tŭm čô ih tui ană ƀôn sang ta kring ih, truh pơ Thái Lan lĕ truh pơ Mi dih. Hmâo mơ̆ hă? Anŭn ih pơdah kơ ană ƀôn sang ta thâo. Mrô sa lĕ ih giới thiệu anăn ih pô lŏ. Anŭn yơh, kâo ră anăn kâo pô hă, jing ta lĕ anăn tơlơi anai, jing lĕ anăn kâo, Rơmah Ken, Ama Ken, Plơi Čan, huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai ta. Anŭn yơh jing lĕ mơ̆ng čar Thái anai, jing lĕ anŭn pô arăng tŭ juă ngă sat, jing lĕ kâo khĭn pơdah đĭ. Kâo yơh pô anŭn ta lĕ yang tŭ juă ngă sat kâo. Anŭn kâo tui pơdah đĭ ƀing yang tơ met wa. Tha kăn tơlơi anai, arăng tŭ juă mơ̆ng Việt Nam tuh čar Thái anai, ƀu hmâo ôh, ta lĕ anŭn. Tơ anŭn sang krư̆ kâo pô anŭn Thái mơ̆n. Yua anŭn yơh kâo ƀuh lông anŭn yơh, jing ta lĕ anŭn kâo ră pơ met wa pô čar Mi dih. Mă kâo Việt Nam kơ tơ năng tơ ĕp, mă tăng anŭn vitamin anai. Jing lĕ anŭn kâo ră ruai anai, čang thâo tơlơi klăp tap. Čang thâo tơlơi pơhiăp anai, jing tơlơi yom pơphan. Tơlơi mơ̆ng ană čô ană čĕ ta dŏ ƀăng anih klăp tap anai. Ok. Bơni ih lu lah, bơni abih bang met wa, ih hmư̆ laih, tui tơdeh anai lĕ ƀôn sang ñu, anăn ñu pô, lĕ kơ bruă ñu mă, mơ̆ng anih lŏn čar tơpơngư ta dih. Ƀu dưi hơdip ôh, arăng kiaŏ pơdjai, kiaŏ mă lŏn ala sang anŏ, ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh. Yua anŭn anai mơi tơbiă, ƀu djơ̆ mơi đuaĭ čar arăng anai kiăng tơlơi mơak, tui hăng Yuan lĕ ôh. Yuan lĕ anŭn, mơi kơ đuaĭ pơ čar Thái anŭn lĕ kiăng mdrŏng, không làm đòi có ăn ñu lĕ. Samơ̆ chính thức lĕ anŭn tui ñu dêh. Kơ mơi ƀing đuaĭ pơ Thái ƀing, wơ̆t truh pơ Mi dih ƀing rơgơi met wa, ƀu djơ̆ ƀing mluk ôh. Yua kơ mơi khẳng định tui anŭn lĕ, truh pơ Thái anai, ih ƀu mă bruă ôh. Leh dơ̆ng ih ƀu đuaĭ kơdŏp ƀu gir ôh, hiư̆m pă ih tui tơlơi hơdip lĕ, truh pơ Mi kơ kai. Ƀing rơgơi sosel, ƀing mdrŏng sosel yơh. Ƀu ta mă bruă či tui thuê sang arăng anai yơh. Ta tloh brơi dêh mơ̆ pơ Mi dih. Yua kơ anŭn ta ƀuh ƀing kơtang, ƀing rơgơi. Yua anŭn tơlơi iâu tơdeh anai iâu mơthưr, mrô sa, kiăng ană ƀôn sang ta, met wa khua mơduôn ta. Brơi sa ai hmâo tơlơi pơmĭn, anăm lui reh ôh ană čư̆ čan ta dŏ tơlơi kơnap. Wơ̆t pơ anih lŏn čar Việt Nam ta hơnai dŏ sang krư̆ tŭm pluh čô. Tŭm pluh čô, lĕ wơ̆t ayŏng adơi plơi pla ta dŏ pơ Thái ta krah lan anai lĕ ƀu thâo kơnang ôh tơlơi pơgi hiư̆m ƀơi ñu, tơlơi kơdih hiư̆m ƀơi ñu. Hlơi hmâo tơlơi đaŏ, kơnang kơ tơlơi đaŏ wa, iâu laĭ kơ Ơi Adai lu. Leh hlơi hmâo pran jua tơlơi gum gôp, brơi ih sa ai, sa tơlơi pơmĭn gum gôp. Kring pia, lĕ iâu mơthưr kơ Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, leh dơ̆ng pơdah tơlơi soh sat Yuan, leh hiư̆m pă brơi tui tơdeh anai lĕ kiăng pia đuaĭ hĭ ƀing met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ anih čư̆ Thái Lan anai, kiăng hmâo hĭ tơlơi rơngai. Yua anŭn ră anai ta lăng tơlơi hơdip ta ră anai, yua ta tui kơ ƀuh tui hrơi răm brơi, mơ̆ răm hmâo răm brơi dih anai, arăng dŏ ră kơnai mơhung gơ̆, dŏ mơka hmâo tơlơi kơnap ôh, aka hmâo tơlơi mơak ôh. Nao pơ dih tơm blan đa djai yơh. Nao dŏ mă sang Mi lĕ, thuê sang Mi, nao đuaĭ dar sang Mi ka tơkuh lĕ mơ̆. Anŭn djai hĭ, ta dŏ thŭn plai biă dêh. Anai nao mă tơm blan đa djai yơh, yua anŭn tơlơi hơdip ta rơngot biă mă. Anŭn anai čang čê ta hơdip mơ̆ met wa ayŏng adơi ƀôn sang ah. Ta ngă, ta mơdah. Tơ ta djai hĭ dơ̆ng, mông anŭn ta kiăng ngă, mông ta ih kiăng hiăp, ƀu hmâo ih ƀu dưi ngă kơ ta. Ñu pran jua ta abih hĭ laih met wa. Anŭn anai Jrai New Free kiăng mơjưh tơlơi yet lĕ, bơni ayŏng adơi ƀôn sang, mơi mơjưh 10 mơnit, tơ ayŏng adơi kơmơi, mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng, mơi mơđung tơlơi yet lĕ krăp hrơi mông met wa. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi sem lăng.